mahasiswa medikasi tentang obat flu dan batuk. Saya Putri Mulyani sebagai editor. Saya Maranisa sebagai kameramen. Saya Adi sebagai pasien. Saya Sardia sebagai apoteker. Selamat menyaksikan. Selamat datang di Apotek Syakila. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Sardia. Saya selaku apoteker yang bertugas pada hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Iya Mbak, mau beli obat batuk pilek. Apakah obatnya untuk Mas sendiri? Iya, untuk saya sendiri. Sudah berapa lama gejala yang dirasakan? Untuk gejalanya 2-3 hari yang lalu sudah Mbak. Apakah ada gejala lain yang dirasakan? Ada Mbak, kepala terasa pusing, susah tidur karena sulit bernapas. Apakah Mas sudah melakukan pengobatan lain? Kalau obat minum belum ada Mbak, tapi sering pakai balsam kalau itu saya pesen Mbak. Apakah Mas mempunyai riwayat alergi? Alergi obat tidak ada Mbak, tapi saya sering gatal-gatal kalau terkena udara ini. Apakah Mas mempunyai riwayat penyakit? Ada Mbak. Mohon maaf sebelumnya, kalau saya boleh tahu usia Masnya berapa? Saya batuk sebentar. Baik, saya akan mempersiapkan obatnya. Mas silakan duduk di kursi. Atas nama Andi. Ya Mbak. Maaf ya Mas, sudah menunggu lama. Ini untuk obat batuk pileknya saya rekomendasikan Fluvadex. Apakah Mas sudah pernah menggunakan obat ini? Belum pernah Mbak, soalnya ini batuk terparah saya sampai harus beli obat. Saya akan menjelaskan mengenai cara penggunaan obatnya. Obat ini dikonsumsi 3 kali sehari sesudah makan. Harap diingat setelah mengonsumsi obat ini tidak disarankan untuk berkendara karena efek samping dari obat ini mengakibatkan rasa mengantuk. Apabila gejala dalam 3 hari tidak membaik, segera hubungi dokter atau pelayanan kesehatan terdekat. Apakah sudah cukup jelas? Sudah cukup jelas Mbak. Kalau begitu, mohon maaf sebelumnya, apakah bisa diulang penjelasan saya mengenai cara penggunaan obatnya tadi? Obat yang direkomendasikan Fluvadex minum 3 kali sehari setelah makan, dan efek sampingnya dapat menyebabkan mengantuk dan dilarang untuk mengendarai motor. Baik, terima kasih karena sudah mengulang penjelasan dengan sangat jelas. Ini obatnya, silahkan melakukan pembayaran ke bagian kasir. Terima kasih banyak Mbak. Iya, sama-sama. Semoga cepat sembuh. Terima kasih telah menyaksikan video kami. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.